Allah size zeval vermesin Emir Saadettin. Neredesin Banu Çiçek? Çoktan gelmeliydin. Neyin peşindesin sen Can Hatun? Başımıza gelenler. Allah'ım bize yardım et. Banu Çiçek. Kardeşim ne oldu sana? Gel. Gel yaslan bana. Gel. Gel otur. Bekle. İyi misin? Gündoğdu Bey'in altlarıyla karşılaştım. Başımıza gelen. Yardım et. Oku omzumdan çıkaralım. Dur hele. Sercan Hatun. Oku bir kere de çek çıkar. Canın acıyacak diye çekinmeyesin. Bir kere de. Dayan. Merak etmeyesin. Dayan. Dayan kardeşim. Bismillah.